Metamorfoza. To mi się przytrafiło kajsik we pośrodku zimy. Depnął se jak zawdy, bez krojcka i oro z kuku ma sam hop podany na mojego kamrata Bynoka, ale taki czy jakiś większy, odmieniony. On mnie zaroski poznał, spuścił ślepia i szł tak, choby mnie chciał ominąć. Ale bez to, że była pierońsko ślizgawica w karowali nasia i tak musiał się Byno ze mną przywitać. Sergus Eugen, co tam ucia? Spytał się pierwszy. A no mnie po staremu nic się nie dzieje, człowiek na pensji, to imo zawdy mocka czasu, odpowiedziałem. Ale ty, co tam ucia, bo nie poradziłeś cię dzisiaj poznać. A nie ma o czym rządzić. No Byno, nie godej, bo chcesz takiego odmienionego i blank nasia niepodanego nie widział. Oto, wiesz, Eugen, było tak. Auto mi się skiebził i napoczął pieronem sztinkrować. I co za tym idzie, łoros wykazało się i że ja nie mam wszandy poblisku. Tak po prawdzie pieronem wszandy daleko. No ja, miarkuję, ale zakludziłeś auto do automechanikera, kaj tak prawdą żaden się nie tropił tym specjalnie bez 3 dni, tydnie łostałe bez mojego autoka. Na domiar złego kuknął jak wzżadło i uwidziałeś, co jest zarośnięte nikiej te dzikie sztachloki i pasowałoby jakiegoś kolaca nawidzić. Ten, do którego przywyknąłem chodzić, oddalony był od całe lata świetlne, tak mi się zdało, bez tego mojego autoka i musiałem znaleźć jakiego golaca kajś bliżej. Nie zuchtałem długo, bo już po jakichś 5 minutach znodek zalun, a jakoś by inaczej, jak nie zalun, o wdzięcznym mianie metamorfoza. Hoppie, ale ty może ładącie, że se dzisiaj przy tym pierwszym piwie do fajrantu, pytam się go, bo miarkuję, co będziemy musieli obszczarować do Goraga. No tuż dej mi go dać, Eugen. Teraz zdało mi się zdziebko złowieszcze, ale był uwzięty i zdeszperowany, bo tak zawdy dodum bliżej, a i ćmiło się już i nie chciał mi się dalej szlupać. We krótkich słoweckach wytuplikowałem Golacowi, który sprawił wrażenie festelnie, jak to teraz jest we modzie, metroseksualne, o co mnie się ozłajś. Razier aparatem na krótko prosza. Fritz pokopił i rukcuk zwiertnie miłości, zatem zaś zapytał. Stylizujemy? A kuknąłek ze cwajflowaniem we żadło, ciągnie dalszy kamrat, i bez goła śmigał mi, i że sam nie ma co stylizować, ale nas holpejołek. A stylizuj pan. Jest derkusie, niześ nie miarkowo, co będzie robił, pytam się sam ciekaw. Eugen, a ty jak ci mnie nie naciepie żyleju na palica, jak ci mnie jakieś dziobki na głowie porobi, głupio mi było się odezwać, bo przeca dozwola. Dobrze, Eugen, i że chociaż ciemno było i do chałupy poblisku, a tam na doczkaniu łeb pod kokotek, tfu, metamorfoza, psia jego mać. Eugen z pnioku.